Hola, ¿qué tal, chicos? Yo soy Javier, bienvenidos a Hoy Estoy Visitando. El día de hoy queríamos grabar porque, bueno, como ya vieron en el video, hoy es un día muy especial porque vamos a tener a nuestro primer invitado en el canal. Vamos a tener a nuestro primer invitado en el canal y pues es nada más y nada menos que mi hermano. Vamos a ir a recogerlo y ahorita les contamos como todo porque fue como una decisión súper apresurada, o sea, literal la visa le llegó hace como 10 días y ya está aquí. De hecho, ya estamos a una hora de ir a recogerlo, de ir a verlo en el aeropuerto. Y bueno, nada, acompáñenos. Oiga, vamos a aprovechar para en este mismo video contarles cómo llegar al aeropuerto del centro de Oakland. Prácticamente nada más vamos a caminar a la estación de Britomart, que es donde sale el tren. Y del tren tenemos que agarrar un camión que es literal el del aeropuerto y nos va a dejar en la entrada. Y pues ya, es prácticamente todo. Nada más les quería como decir para que sepan que es muy rápido y ahorita les vamos a decir cuánto cobra. Oiga, se me andaba olvidando decirles que para poder usar el transporte tienen que comprar esta tarjetita que se llama AddHope. Es para todo el transporte de Oakland, cuesta $5 en las estaciones del tren y en algunas tiendas. Hay otras tiendas que las venden más caras, así que tengan cuidado porque la verdad es que pues $5 está bien y ya lo que le quieras recargar. Y cada vez que te subas a los transportes tienes que registrarla y cuando te bajes también tienes que registrarla. Es así como te hace el cobro porque aquí es dependiendo de la distancia. Así que ya saben, si no hacen eso, lo de estar poniendo la tarjeta cada vez que suben, al momento del siguiente les van a cobrar la ruta más larga que son $4. Así que háganlo, por favor. Y creo que también hay montos recargables por todo el mes. Igual eso después se los decimos. Esta fue la tienda donde compramos las tarjetas cuando llegamos del aeropuerto, así que les recomendamos que la compren aquí. Literalmente salen de allá y se vienen aquí a la tienda de Take Home. Les va a costar $5 y ya nada más la recargan con el dinero que quieran. Oigan, ya nos bajamos del camión que nos trajo al aeropuerto. Ya estamos aquí en la puerta donde llegan toda la gente. Vamos a buscar a mi hermano porque tenemos una hora que llegó y que no hemos tenido comunicación con él. Creemos que se le apagó el celular por la pila o algo. Porque fueron 14 horas de vuelo. Porque su vuelo se retrasó una hora. Pero, bueno, entonces ya estamos aquí. Vamos a grabar su reacción cuando llegue, si es que todavía no ha llegado. Yo pienso que no, porque cuando llegamos tardas como una hora en hacer fila para que te revisen las cuestiones de si traes vegetales, comida y ese tipo de cosas. Pero vamos a ver qué pasa. Miren, ese de AC-39 fue su vuelo. Todavía dice que está procesando. Entonces yo creo que todavía no viene. Oigan, ya estamos preocupados porque no vemos que salga y su vuelo ya desapareció de las pantallas. Oigan, ya son casi 2 horas y media desde que llegó el vuelo de mi hermano, pero no ha salido. No lo hemos visto y no tenemos comunicación con él. No sabemos si lo deportaron, si lo dejaron entrar, no sabemos nada. Y ya estoy de los nervios ahora sí. Aproximadamente 10 horas después. No sé, nos ha visto. No nos ha visto, güey. Voy a llorar porque ya eran 3 horas desde que... 3 horas desde que no lo veía. Güey, casi me haces llorar. Que no podía contestar. Muchísimas preguntas. Si nos imaginamos. Bueno, no las entendí, estamos con el teléfono ahí media hora. Mucho más tarde.
Hola, ¿qué tal, chicos? Pues aquí estamos con Saúl. Ya por fin, después de 3 horas esperándolo en el aeropuerto para que saliera, porque no salía. Ahorita les voy a explicar por qué. Prácticamente lo que queremos hacer con este video es entrevistarlo para que nos diga cómo le fue, todo lo que hizo de camino. Hizo difícil el hecho de a lo mejor la escala en un país donde pues no hablan español. Y bueno, quédense para que vean, va a servirles de consejo a todos los que están próximos a venirse a Nueva Zelanda. Sobre todo porque yo ya vi en varios grupos de Nueva Zelanda, de latinos en Nueva Zelanda, que han preguntado mucho sobre experiencias y que les den consejos de todo el trayecto de México aquí a Nueva Zelanda. Así que bueno, vamos a empezar con la entrevista. Y pues bueno, lo primero que vamos a hacer es que se presente para que ustedes lo conozcan. Hola chicos, pues yo soy Saúl Vélez, tengo 23 años. Casi 24. Mi experiencia viniéndome de México para acá, para Nueva Zelanda, estuvo como muy complicado porque una de las cosas que se me complicó más, el simple hecho de que supe hablar inglés. Las primeras veces como de llegar a Canadá, agarrar el tren, los señalamientos de salida, equipaje, del pasaporte, viendo como las indicaciones básicas, todo muy fue bien. todo perfecto, no me perdí. O sea, primero queremos que nos cuentes cuál fue la ruta que tomaste para llegar aquí a Nueva Zelanda. Empecé mi viaje en el aeropuerto de Guadalajara, Jalisco. De ahí me fui a Los Cabos. Fue por Volaris, también ahí en Baja California. Oigan, mientras mi hermano está diciendo la ruta que hizo, las aerolíneas y los vuelos que tomó, vamos a dejar aquí en la pantalla los costos de los vuelos. Llegué a Los Cabos, de escala fueron 5 horas. Después me subí a la aerolínea WestJet para Canadá. Hice la escala de un día y me fui a un Airbnb cerca del aeropuerto. Es muy barato, la verdad, y que también fue súper amable conmigo. Algo importante que mencionar aquí es que compramos los vuelos con esa escala de un día, por si cualquiera de los otros vuelos, llámese el de Guadalajara o el de Los Cabos, se atrasara, él tuviera al menos un día para poder ver cómo le hacía para llegar y ya tomar que pues el vuelo más importante es el que ahorita les voy a mencionar. Para que tomen en cuenta como todos esos consejos para que no hagan como sus siguientes vuelos muy apresurados. Pues, obviamente lo que queremos es llegar rápido, pero justamente si no compran como vuelos directos y tienen que hacer escalas, pues prevénganse para que tengan como muchas horas entre cada vuelo por si uno se cancela, se atrasa o lo que sea. No hay vuelos directos desde México y pues si pueden paguen a lo mejor los seguros en caso de que vayan a tomar los tiempos como muy exactos, paguen los seguros para que puedan hacer algún cambio en caso de que uno de sus vuelos se retrase, porque si no pues van a perder muchísimo dinero. Y bueno, antes de seguir yo te quería preguntar, porque pues no sabes mucho hablar inglés. Justo ahorita lo mencionaste, la muchacha fue muy amable. ¿Hablaba algo de español o todo era en inglés? Todo era en inglés. ¿Y cómo se comunicaban? O sea, ¿cómo era? Pues que era lo básico, como de hi, hello. Ajá. Y ya me dijo Saúl Vélez, algo así como de que el nombre, ya le dije, yes. Y ya como que me empezó a explicar, pues como de que aquí está tu cama, tales horas. Le dije your name, como cuál es tu nombre, no me acuerdo. Pero igual es que también súper amable. Mi hermano ya cuando estaba en el Airbnb, él ya me dijo como que ya las instrucciones como de ir a la cocina, si quería como un té, un café, que también me lo podía preparar, la contraseña de la entrada y todo eso. Te lo pregunto porque yo sé que hay muchos que se vienen con el inglés básico o sin nada de experiencia hablando inglés. Esta es una buena alternativa porque la verdad lo que conocemos nosotros de Canadá y de su gente es que es súper amable, casi igual que aquí que los de Nueva Zelanda. La verdad es que son muy amables. Yo por eso me animé a que él se viniera solo, porque pues, prácticamente se vino solo. Pero por la ruta que iba a tomar yo sabía que todo iba a salir bien, porque los países a los que iba a llegar la gente es muy amable. Incluso en el aeropuerto los de migración también súper amables y sí supieron hablar español. Sí me dijeron como de que ¿a qué vienes? ¿Por qué Canadá? Y todo eso, también súper amables. Eso fue ya cuando saliste del vuelo de Los Cabos y entraste a Canadá, ¿verdad? Ajá. Cuando te tocó. A ver, ¿qué te dijeron ahí en migración los primeros policías de migración al entrar a Canadá? Y yo creí que me iban a hacer como más preguntas, pero no, todo fue como súper rápido. Me dijeron, ¿por qué no, ¿sabe qué? Canadá. Le dije, no speak in English. No speak English. Ajá. Y ya me dijo, ¿por qué Canadá? Y le dije, voy a... The passport. The passport.
Le dije transit. O sea, se había equivocado porque yo le escribí un mensaje un día antes de que si le preguntaban por qué iba a estar en Canadá, que dijera que iba a estar de tránsito, pero se confundió y dijo, ¿qué pasa? Me imagino la cara del Wallace con... Y el guardia sí me hizo como de que... Pero ya después te corregiste tú mismo, Sí, ¿no? ya después le dije transit. A la C. Ah, ok. Y me puso como mi boleto en el pasaporte y me dijo, ya, thank you. y ya, Y ya te pasaste. y ya me pasé. Y ya nada más de ahí tomaste el tren, llegaste al Airbnb y a dormir. Y sí. Ok, y al día siguiente, ¿qué hiciste? Porque viste todo un día en Vancouver, ¿sí fuiste a conocer? Sí. Ahí va un poquito de contexto. Él llegó a las 7 de la noche del día martes y su vuelo de Vancouver a Nueva Zelanda salía el miércoles a medianoche casi. Es decir, Exacto. tuvo un día y 4 horas A prácticamente. ver, cuéntanos, ¿qué hiciste? ¿Cómo te moviste? Porque pues a mí me interesa saber para que les expliques, porque pues tu inglés no es como tan bueno. A ver, ¿qué nivel consideras de inglés que tienes? Del 1 al 10. Del 1 al 2. 2. 2. Y a partir de ahí, cuéntanos cómo fue tu experiencia tomando metros, yendo a comer, comprando cosas, tu comida. Pues yo digo que es como, ¿cómo se puede decir? Sentido común, ¿no? Como también yo dije, ay, como estuve en Guadalajara, agarré el tren, yo dije, vi ¿qué se llama? Los señalamientos, el nombre de las estaciones del tren y ya me fijé en el mapa, dónde me tenía que bajar, todo eso y fue como muy sencillo. Aparte porque nada más era como del Airbnb al centro y ya del centro al Airbnb. Y ya en el centro pues todo está súper grandísimo, hace muchísimo frío, algo que no me dijeron. Entonces prepárense, se van a ir a Viajar en meses de, en meses de de que verano, de invierno. va a estar haciendo frío en la tarde. Eran como las 3 de la tarde, estaba haciendo un buen de frío. A ver, ¿y qué conociste? Conocí 2 lugares turísticos. Bueno, era el parque, ¿cómo se llamaba el parque? Stanley Park. Muy bonito. Stanley lo Park y recomiendo fue a la muchísimo. Laguna Lost. Aquí les ponemos algunas fotitos o algo si es que De tomó. cuando fuimos a Ceú. ¿Tocó alguna vez que tuvieras como duda de dónde bajarte o algo así en la estación y que alguien se acercara a preguntarte si tenías o si te puede ayudar o algo o no? No, todo lo hice con Google Maps. Todo con Google Maps. Oigan, porque sí es cierto, yo también quiero recordarles que fue lo que le dije a él. Si tienen Telcel, no sé si las demás compañías funcionen, pero en México, Telcel con el plan de Amigos Sin Límite, creo que se llama, funciona exactamente como en México, ya sea que estés en Estados Unidos o en Canadá. Así que eso fue una ventaja porque pues él estaba en Telcel y con el plan que le recargó de 100 pesos estuvo moviéndose en internet ahí en Canadá. Igual también descarguen el mapa directamente de Vancouver para que también se puedan mover sin internet a lo mejor. En Google Maps hay la opción de descargar toda una sección de cualquier lugar en el mapa y la puedes ver sin conexión y te dice dónde están los lugares y todo para que también anoten ese tip. Y bueno, después de estar en Vancouver, ahora sí tocaba el vuelo que nos preocupaba muchísimo a Luis y a mí, porque ya era venirse hasta acá, era un vuelo de casi 15 horas. Entonces cuéntanos cómo fue la experiencia desde que llegaste al aeropuerto para encontrar la puerta de embarque, porque aparte también el aeropuerto de Vancouver está muy grande. Bajé del tren, entré al aeropuerto y yo dije, ¿dónde estoy? Porque está grandísimo. Tiendas, departamentales, puertas, entradas, aviones, transbordos, equipaje. Entonces yo dije, bueno, también igual los letreros. Vi las pantallas, vi lo del vuelo, mi vuelo. Hace todavía como unos 15 minutos buscando la puerta, pero sí la encontré, sí está fácil. También aquí algo importante es que tomen tiempo, por lo mismo, como a veces no se saben comunicar bien o no pueden como perderse o algo. Exactamente. Mejor sí váyanse con tiempo y sería mejor que estén esperando ya directamente en la puerta a que al final anden todos apresurados. Estaba súper tranquilo porque ya sabía que mi vuelo era como en 5 horas. De hecho, ¿con cuánto tiempo llegaste al aeropuerto antes de que saliera tu vuelo? A las 7 llegué y el vuelo salía a las 11:30. Entonces eso es lo mejor que pueden hacer, agarrar su tiempo para perderse, para preguntar, para si quieren ir por todo el aeropuerto, pero pues que lleguen al destino. Eso es lo que a mí me hizo como ir muy tranquilo, saber que tenía muchísimo tiempo. Obviamente es diferente los que ya tenemos como mucha experiencia viajando, tomando aviones y tomamos cualquier cosa, pero sí es importante que tomen tiempo porque no hay que confiarnos,
porque si vamos al tiempo exacto, puede que el Uber se retrase, que haya tráfico, que pueden pasar mil cosas, Que así cambien que, las puertas. así que todo con tiempo es muchísimo mejor, porque como dice mi hermano, la tranquilidad de estar ahí, pues ya nada más es esperar a que salga tu avión. Igual también fui a comer, porque era un vuelo, porque me dijo mi hermano que era un vuelo muy largo. Sí. Fui a comer y ya me relajé hasta que llegó la hora de abordar. ¿Cómo te fue en el vuelo? ¿Se te hizo largo? ¿Se te hizo pesado? ¿Dormiste? ¿Descansaste? No. Bueno, sí, en ratos te gana muchísimo el sueño de que estás súper cansado, entonces no sabes muy bien las horas que duermes porque como vas a cambiar de horario, el teléfono se te traba, luego ya no sabes qué horas son, te duermes, ya no sabes nada. Pero Sí. está muy a gusto. Confirmo. Y bueno, la peor parte de todo esto es cuando llegó aquí a Oakland, porque la neta todos nos pusimos de nervios, bueno, nosotros, porque no sabíamos nada de él. Aquí ya no funciona Telcel, si no traes como los adaptadores para cargar el teléfono, no vas a poder cargarlo en ningún lado, a menos que haya entradas USB, si tu cargador es USB. Pero estábamos como todos histéricos porque tardaste un buen en salir, desde que te bajaste del avión hasta que saliste del aeropuerto para encontrarnos. Fueron como unas 2 horas y media. Fueron como 3 desde que marcaba que había llegado Sí. su vuelo hasta que lo vimos. O sea, literal fueron como 3 horas. Cuéntanos qué pasó ahí, que fue el momento de más tensión, que ya ustedes lo vieron. Pues como les menciono otra vez, no sé el inglés, entonces nos dieron como un papel que era la declaración, algo así. Ujú. Se llama, era como una declaración también de que no traigas alimentos de origen animal, Sí. plantas. plantas o armas. Pero eran como más cosas, entonces pues me esperé yo para no equivocarme. Cuando llegué a migración pues me dijeron, no, pues lo tienes que llenar a fuerzas. Pero tienen como este mural donde tiene los idiomas para guiarte. Igual también lo hice muy fácil. Pasé, me hicieron las preguntas básicas. Me pasaron. Y luego ya después donde me tardé muchísimo fue en mi maleta, en el equipaje de todo lo que llevaba. Ah, ok. Y con quién iba a llegar y cuánto dinero tenía conmigo. O sea, pasaste inmigración y luego empezaste a caminar porque se hace una fila. Ajá. Antes de que te pregunten si traes como todos los objetos prohibidos o que no puedes pasar, y de ahí te apartaron, o sea, de ahí te apartaron a otro puerto. Sí. Y ahí fue cuando te empezaron a hacer las preguntas. Sí. Ok. ¿Y cómo fue? O sea, esas preguntas, ¿había una persona que te estaba traduciendo el idioma o cómo fue como que se comunicaron? En cuanto la chica como que supo que no hablaba el inglés, le dijo como a sus compañeras, ¿no? Pues como que, ¿qué hacemos? Bueno, ¿cómo le decimos? Y ya una dijo, pues con el teléfono, ya sacaron el teléfono y empezaban a hacerme las preguntas de que, ¿cuántos años tienes? Y ya les decía, 23. Y ya igual, ¿con quién vas? ¿Con quién vienes? Pero todo fue en el teléfono, entonces fue también muy fácil, no fue como de que me puse nervioso o cualquier cosa, porque pues todo era en el teléfono. Pero como qué preguntas eran aparte de esas. Sí, así, dinos todo lo que te pregunté. Así literal como si estuvieras ahorita lo más que recuerdas de esa Lo que como más entrevista. Lo que más recuerdo es, te van a preguntar como cuánto dinero tienes contigo, porque quieren saber como esa estabilidad de que te vas a quedar aquí y que vas a estar como que, pues bien acomodado. Y a dónde vas a llegar. Te van a preguntar una dirección de que queremos saber a dónde vas. En la pregunta de que me dijeron en dónde te vas a quedar, yo les di la dirección de ellos, porque ellos ya me la habían mandado por lo mismo que ya iban a preguntarme. Entonces se tardaron muchísimo porque como que también estaban haciendo como investigación o no sé, preguntando cosas que ellos no sabían. Entonces iban y preguntaban como de, ¿dónde está la dirección esta? Pero le preguntaron a alguien más. Ajá, iban con alguien más. Y ya cuando veían como de que no, pues no la encontramos. Regresaban conmigo y me decían, no está, dinos, señálanos en el mapa. Y es como de que no, pues si no sé dónde estoy. O sea, todavía no conoces el mapa. Ajá, yo es como de que no, pues no sé muy bien en el mapa. Bueno, entonces escriben la dirección bien en el papel. Y ya te dan una pluma en un papel y se las di. Y otra vez volvieron a preguntar. Y luego llegaron otra vez y me dijeron, si no nos aparece la ubicación a donde vas a ir. Y yo, pues van a venir por mí. Me la sé, ¿quién? O sea, mi hermano. ¿Y tu hermano viene solo? Le dije, no, viene con su pareja. Van a hacer más preguntas. Pero igual, normal. Nada fuera de lo común.
¿Y no fueron agresivos o algo como con ese tipo de preguntas? O sea, ¿no te sentiste como de me están interrogando ajá. muy feo? O sea, ¿fueron groseros o algo? ¿O alguna vez se te ocurrió por la cabeza que te pudieran haber Regresado. reportado o algo? No, porque la chica sí era como de, también como que se burlaba o reía pues como de que conmigo de que, ay, no nos entendemos ni tú ni yo. Ah, ok. Entonces fue como todo muy gracioso, como de que, Era más como una plática, o sea, sí, para saber. Era nada más pero... como de que, ¿cómo se dice? Como un interrogatorio pero de rutina. Ajá. Pues sí, era también como más plática, Y más... siempre te sentiste confiado, o sea, nunca nervioso ni nada. No. Ok, ¿y cuánto tiempo tardaste ahí? Ya, creo que me sentí nervioso cuando de plano como que no sentía que no avanzaba. Ah, ok. Porque llegaba más gente. Como más desesperado. Ajá, porque llegaba más gente y ellos le revisaban la maleta luego, le preguntaban y ya cerraban la maleta y se iban. Y a mí me seguían preguntando cuánto dinero tienes en la tarjeta, si tienes en efectivo. Y yo, sí. Era como de que, ¿qué está pasando? Hay algo muy importante, es que pues nosotros cometimos el error de a lo mejor no haberle pasado los fondos suficientes y eso también como que le entorpece un poquito más el proceso. Sí. Porque hubo una pregunta literal que te dijeron cuánto dinero tenías, ¿qué contestaste ahí? Le dije que 10,000 pesos mexicanos. Y el contexto es justamente que nosotros solo le depositamos 10,000 pesos para que se estuviera moviendo como en Vancouver, porque le iba a depositar después más para cuando justamente le preguntaran eso, porque nosotros le íbamos a prestar el dinero para poder comprobarlo y ya aquí pues no le iba a pagar después. Nosotros no lo hicimos y justamente le preguntaron eso y fue como que un poquito lo que también les llamó la atención, porque obviamente le dijeron que 10,000 pesos era muy poco. Y sobre todo porque es uno de los requisitos que tiene esta visa. Tienes que haber entrado con 50,000 pesos mínimo, más unos 15 aproximadamente para tu vuelo de regreso. Aquí hay un video que ya tenemos en nuestro canal explicando todos los requisitos de esta visa y cómo sacarla en menos de 2 minutos para que se las aprueben. Así que si quieren vayan a verlo y estén atentos. A lo mejor este año se puede abrir otra convocatoria como el año pasado, que fueron 2. De todos modos, cada año en febrero más o menos a finales se habla convocatoria para que siempre estén al pendiente. ¿Qué te dijeron cuando tú les dijiste que solamente tenías como 10,000 pesos? Fue también eso de que estuve como muy consistente de lo de que voy a quedar con mi hermano, voy a llegar con mi hermano. Porque también me preguntaron eso de quién me compró el boleto y quién me compró los boletos del avión y el Airbnb y todo. Y dije, mi hermano me los pagó todo, pero yo se los voy a pagar porque tengo la visa de trabajo, voy a trabajar aquí. Le hace, ok. Entonces fue como de que, bueno, a la mera su hermano está aquí y se va a quedar con él. Sí, la verdad es que fueron muchas cosas como que entorpecieron. Pero bueno, al final de como 20 horas, al final de como las 2-3 horas que pasaron, ya nos sentamos a esperar y ya se iban a hacer como las 2 y le dije, bueno, si a las 2 no llega, pues nos regresamos. Porque prácticamente no tenemos nada de comunicación con él. Cabe recalcar que le hablábamos por teléfono y entraban las llamadas, pero no nos podía contestar porque nos estaba contando. Eso sí, y estábamos como con la mochila, mis cosas, y tenía mi teléfono, y me llegaban las llamadas y me decían, no, como que no contestes, no puedes contestar. Estamos como que en el procedimiento de si entras o no, es como, no contestes nada. Exacto. Y si era como bastante tedioso porque yo quería decirles, aquí estoy, pero ahorita voy. Entonces, o incluso sí, pues pasárnoslo o algo para explicarle un poquito pues dónde se iba a quedar, quiénes éramos nosotros y todo ese tipo de cosas. Y pues ya mientras él no le dejaban contestar el teléfono, ya vieron nosotros cómo nos pusimos, bueno, yo cómo me puse todo tenso, porque neta estamos pensando si lo deportan, si lo regresan, porque aparte tenemos entendido que cuando te deportan te regresan al país de donde saliste y lo iban a regresar a Canadá en todo caso, pero bueno, afortunadamente ya lo vimos y pues ya vieron cómo lo recibimos y todo. Y al fin ya está aquí, por fin ya está aquí. Oigan, antes de que se me olvide, yo quería preguntarte, de toda la ruta que hiciste, obviamente para entrar a Canadá te pidieron, piden el requisito de la ETA, tu pasaporte, las vacunas, y para venir a Nueva Zelanda te piden la visa. Durante ese proceso te pidieron todos los documentos, tuviste que enseñarlo todas las veces que estabas en el aeropuerto, ¿o cómo estuvo? No, nomás me pidían, eso sí, el pasaporte siempre tienes que tenerlo a la mano. Es lo que yo tenía una chamarra y siempre la tenía como que en la bolsa, porque llegas a cualquier lado y pasaporte. Y lo guardas y llegas a otra esquina y pasaporte. Para todo vas a ocupar el pasaporte, pero ya así a la mano. La visa nada más la mostré cuando llegué hasta Nueva Zelanda, para que vean que iba a trabajar y que sea como más rápido
pues, la entrada. Yo también ahí creo que a lo mejor lo dejaban pasar, obviamente, como con la cuestión de que no te dieran los fondos o algo, por el tema de trabajo, porque como ustedes saben, hace como un mes o un mes y medio hubo aquí unas inundaciones y la verdad es que hay muchísimo trabajo, y por lo mismo fue que el año pasado se abrieron 2 fechas para la cuestión de la visa Working Holiday. Necesitan muchísimos trabajadores y creo que también por ese por ese lado es que están más accesibles. Que no quiere decir que les recomendamos que no traigan el dinero y que también los van a dejar pasar, porque siempre les recordamos que cada persona es una experiencia diferente. Sí. A mí y a Luis nos dejaron entrar como si nada, no nos preguntaron nada, nomás el pasaporte. Ni siquiera la y visa listo. enseñamos. Nada, o sea, no enseñamos nada. Nosotros afortunadamente sabemos un poco más, entendemos un poco más en el idioma inglés, y sí fue como más rápido, como por las preguntas, las respuestas, y vámonos rápido. Él, a lo mejor como por la cuestión del idioma, pues sí fue un poquito más tardado. Al final de cuentas, 3 horas no fueron tantas, porque nosotros hicimos casi 2. O sea, realmente nada más se tardó 1 hora extra, que tiene sentido, porque lo llevaron aparte a hacerle preguntas. O sea, realmente no se sale como del tiempo. No es como tan ilógico que se haya tardado un poquito más, pero sí estábamos como desesperados, justamente porque no podíamos comunicarnos con él. Porque si se hubiera bajado como de que ya estoy aquí, me está haciendo unas preguntas, nos hubiéramos quedado en paz. Ya sabemos que ese tipo de proceso se tarda. Pero pues bueno, ya está aquí, ya estamos todos reunidos, y pues prácticamente creo que es todo. Es todo. Algo también para mencionar es que él acaba de llegar hoy y hoy ya fue a su primera entrevista de trabajo. O sea, como les digo, hay muchísimo trabajo. Entonces literalmente me dijeron, una entrevista el viernes, y dije, está bien, vamos, recogemos a mi hermano y vamos los 3 porque están solicitando muchas personas. Entonces pues bueno, aprovechamos y fuimos todos. Una última cosita que queremos mencionar, cuando íbamos en el camión por él, una pareja de alemanes Sí. nos regaló sus tarjetas ¿Del camión? del transporte, y Javier estuvo como todo el rato intentando como pensar cómo se decía gracias en alemán, y ya les dijo danke, y el muchacho como que se rió, y ya íbamos caminando nosotros y nos contesta de nada, muchachos, y se nos hizo bien bonito porque fue como una pequeña acción de decirles a lo mejor en su idioma un gracias o un de nada, y pues se siente bien chido. Y bueno, les decimos esto no nomás por contarles la historia, sino porque quiero aprovechar, porque yo le he dicho a Iribe que ya podemos hacer con estas 2 tarjetas. Nosotros prácticamente no las necesitamos. Lo que vamos a hacer es que las vamos a regalar a 2 personas que estén próximas a llegar, y lo que no sé es cómo vamos a hacer la dinámica. Los primeros. ¿Somos 2? Los primeros que vean el video. Los primeros 2 que comenten aquí en este video cuándo van a llegar y obviamente cuándo la pueden recoger. Nosotros, recuerden, estamos aquí en CBD, que prácticamente es el centro de Oakland, y nos podemos poner de acuerdo. Escriben aquí también su Instagram y nos mandan un mensaje de que fueron los 2 primeros que comentaron, para ponernos de acuerdo y entregárselas. Y así se ahorran pues obviamente $5 de cada tarjeta. ¿Algo que quieran comentar? Ya para despedir el video, porque ya duró mucho. Que se animen a venir. La verdad, no se la piensen tanto. También algo que no hemos mencionado, fue la primera vez que Saúl viajaba en avión solo, y fue la primera vez que salió del país. Y solo. Y que literal la visa, la convocatoria se abrió hace 2 semanas, menos de 2 semanas. 8 de febrero aquí en Nueva Zelanda. Ahorita estamos a 17 aquí en Nueva Zelanda. Es decir, prácticamente fue menos de 3 semanas desde que se abrió la convocatoria, ahorita que ya está aquí. Como vieron aquí, mientras estuve diciendo las rutas que hizo, el total fue aproximadamente como de 23,000 pesos, ya contando todo: pasaporte, visa, el aeropuerto, la ETA, el Airbnb, los aviones, las comidas que tuvo, o sea, prácticamente todo, incluso ya contando su tarjeta recargada con $20. Los vuelos, pues la verdad es que a mí se me hicieron muy baratos. La ruta es como de las comunes cuando no tienes visa americana, es México, bueno, obviamente los que venimos de México, Canadá, Nueva Zelanda. Es como la ruta más rápida, más accesible y más barata. Así que bueno, ya saben, la verdad es que no hay como excusas para venirse, anímense, y ya les estaremos contando pues más historias de Saúl. Ahí si nos quiere compartir sus redes sociales, se las dejamos aquí por si lo quieren seguir, para que vean las fotos que sube mientras está aquí, para que él cuente como su propia experiencia. Y nosotros les vamos a seguir subiendo videos con consejos, experiencias y todo tipo de cosas que creamos que les puedan ayudar mientras estén aquí.
Cualquier cosa escríbanos, la verdad, obviamente a lo mejor por los cambios de horario no podemos contestar inmediatamente, pero créanme que siempre vamos a estar para ayudarles. Exacto, siempre leemos los mensajes y bueno, ahorita quiero nada más como saludar a todos los que nos han escrito en Instagram y espero que todos los consejos que les hemos dado también por ahí les hayan servido. Yo sé que sí, porque ya muchos me han dicho que los videos les sirven mucho y la ayuda que les damos por mensajes también, así que bueno, nada más agradecerles por seguir viendo los videos y pues sería todo. Y pues ya, listo chicos, adiós. Adiós. Bye.